Agapete kiangah Zangkongah hun zang dinga pulpit ah ka na tut phiupheu le hun lap lo taka Hau Mung pa i minam sunga i mipil neih penpen Siapi Tuan No hun lap lo. I mihaupa U En Kap hun lap lo. I mihaupa U Vum Lian hun lap lo. Tua ciang Doctor Thang Bawi hun lap lo. Hun lap lo bekbek i mipil teng le i mihau teng hong tung. Zangkong Agapete nak zahtak luai cia hi a mai-a tut teng hawlkhia. Hiah i lawmte pai na paikhia un ci khangno teng kihawlkhia na. Tua milian teng ka mai-a hong kigual phei lian. Kei hun la tung nai lo ahih ciangah la kipau thei lo inah ken bel ka tutna pana, den teng vat ding kai ve maw na ci pah. Kei hong kisap phet a thudang gen lo. Hih biakinn i cihte pen a lianzaw a neuzaw om lo hi. Hih biakinn ah nambat khatna a lian pen Pasian. Nambat nihna pastorte. Tua lo pen i vekpi a kikim. Leitung zumte ahih leh bel a lianzaw a neuzaw om. Biakinn sungah pen ulian uneu om lo. Pasian a nihna a zatpa mipi. Pasian thu pen Piancil paninah Mangmuhna dong na simsim leteh democracy cih peuhmah om lo. A tamzaw thukimna cih bang om ngei lo. Amah hih bangah kigual suk ai ve. Pasian a kikalah a mizatpa tanglai in thukhente zong na zang, kamsangte zong na zang, siampite zong na zang maw? Pasian om, tuate a zatpa om, tua khitte mipi om ziau. Mipi sungah a lian deuh a neu deuh om nawn lo. A mipi teng a kikim hi ta, Pasian a zat, tua khitte mipi a vek a kikim ai. Kei zong pen no hi tak pen lotdaw zum khawng sa zenzen no hiam? A maibual a ngah nop mana a hun piat tung bai-a hong paite hawlkhia a hun lap lo hi. Siapi Tuan Note, U En Kapte, U Vum Liante, Doctor Thang Bawite bang nop maw no hi takah a mai-a hong koih. Zomite in i biakinn sungte ah hih nainganzi tamate mihaute khawng mun i piak luat manin i biakna pen biakna bangin pai nawn lo hi. Hih zenzen lai zang pen lotdaw zum hi lopi. No bang nop maw hihte a mai-a hong koih. Nidangte hun a lap kei a nunga tut dih lel hi. Tua teng tua thu panin tuni bel maipha ngah het kei ning ei ka cih leh Kha Siangtho in na nasem bilbel hi dih ven. Hun man takte U En Kap in, Sia Khup, hih kei phung in a lawmnu na nu Kim Phung hi hi inah hong kawnte ko Sia Khup, khatvei peuhmah an hong ne lecin hoih in ci ei ci bilbel oi le phadawm hi ci. A nitakte Hau Mung pan phung hong sel leuleu. Sia Khup, nang bel kuamah a na het lo inah tu zingsanga nong cih giapgiap teng bang Naulun in tha ngah mahmah in a cihte a zi ai ve. Tuni-a nong cih teng bang Naulun inah tha ngah mahmah in khatvei teitei na ciah man an hong ne dek, an hong ne lecin hoih in ci ei ci. Tua zong phadawm ei. Itna tawh mite hilhin na tai nading Paulu inah Timote kiangah hoih takah a vaikhak in ko Pasian nasemte pen hong tai ding mah a sawlna a ngahte kai ve ua. Kong muhdah man uh hi lo, na hoih nang uh mate. Ka lungsim uah kong engbawl nop man milak peuh a kong selpho nop mana ka genkhak le bel tua kei a mawh hi leuleu. Kei mawhna pen Pasian kei tungah thu hong khen dei ve. Ka muhdah pian khat hong kikhawm ngel in tua lamsang gen leng hoih in ci ei khawng ka cih leh kei itna pa nawn luai cia tua ka sermon in pen man nei lo hi ta, man nei lo hi lian. Tua sermon pen a khiatna om lo. A hiangin Topa sawlna bangin mite kikhel nading itna tawh kong taite uh pen na heh le bel nang sum ding, na kikhel leh nang met ding na hi ve. A thu in zong na lungdam nangah kigen hi lo inah na heh pian mah nangah kigen zong hi zaw ahi ve. Kikhel nading pen mate.